Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Тиэргэн биэрии Поповтар дьиэ кэргэннэригэр ыалдьыттыы кэллэ. Гаврил, Яна, дорооболоруҥ! Хайдах настроение? Үтүө күнүнэн. Үчүгэй. Үчүгэй барыта. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу кэннибитигэр олус диэн атын ураты дьиэни көрөн турабын дии. Бу дьиэ тутуллубута үс сыл буолла быһыылаах. Бу Янаны социальнай ситимнэргэ көрөбүн. Онно дьэ бу дьиэтин тутуутун туһунан наһаа сиһилии кэпсиир. Ону бу Саха сирин олохтоохторугар эмиэ көрдөрүөхпүтүн баҕардыбыт. Дьэ Яна бу дьиэҕит туһунан кэпсээҥ эрэ. Так, дьигинэн биһиги бу дьиэни баҕарбыппыт, былааннаабыппыт ыраттаҕа дии. Сөп. Учаастакпытын булана 2017 сылгардасыппыт. Онно буллаана тугу тутарбытын билбэтэхпит. Дьигинэн наһаан нукчааҕыный дьиэҥин диэҥҥэ чолго таласпат этибит. Дьигинэн, сөп. Онтон буллаҕына басты гараж инди ханаабыппыт. Чоннук кыралаан хайдара маннык өйбүтүгэр киирэн барбыта. Дьиэ туһунан ону буллан биһи характербыт туох оҕус буллаа дии бэйэбит баҕарбытын туттуохпутун баҕардыбыт сеп уонна баҕабытын көддьөөмүт буоллаҕына куорат иһигэр баар чааһынай дьиэлэр чааһынай секторы кэрийэр этибит бэйэбит бириэмэлэннэхпитинэ сылдьан эрэ көрөбүт сөп хайдах таһымнаах дьиэлэр баалларын туохтан оҥороллорун хайдах тутар эбиттэрий да хайдах быһыылаах буолалларый уонна оннук сылдьан эрэ били наһаа сөбүлүүр этибит тупса кэрийэрбитин особенно бу саталбыт иһигэр аллаха элбэхтик кэрийбиппит сөп ол кэрийэ сылдьаммыт былаана биһиги арай биир дьиэҕэ биир дьиэҕэ харахпа хатанна бу мантан биһигиттэн чугас буоллаҕына маннык эмиэ төкүнүк маһынан тутуллубут илиинэн тутуллубут дьиэ бар сөп оччолорго ким да олорбот ол биһиги таһаттан бара-бара көрөр этибит үчүгэй баҕайы олох үрэхпитигэр маннык хайда эрэ хатана албыта Уонна оннук дьиэни баҕардыгыт. Уонна оннук дьиэни баҕардыбыт. Мин баҕарабын диэтэҕим дьиэ. Сөп. Ону буллаҕына кэргэним буллаҕына били мин баҕабын уопсайынан хайыыра толорор. Наһаа үчүгэй кэргэннээх эбиккин. Поддержкалыыбын. Поддержкалыыр. Аха, поддержкалыыр, аллахады поддержкалыыр. Ону буллаҕына хайаатыбыт, дьэ көдьөөтүбүт, Дьокуускай куорат иһэр көдьөөтүбүт гынан баран били строительная компаниялар гыр хаппыттара. Можно дииллэр гынан ман ким даҕаны маннык конкретно варианы предлагайдаабатаҕа. Сеп оннук дьиэни. Аха, инне гынан буоллаҕына биир үтүө күн буоллаҕына ол хас сылааххатай сүрбэ уже сүрбэ биир иҥин буолуо. Сүрбэ биир сылга. Үс сыллааҥҥыта буоллаҕа дии. Сайын Ганя була туохтаата. Чэ, короче, хайыахха диэн буолла. Мас үүнэр сиригэр онно барыахха диэтэ. Дьиҥнээх улахан били бэрэбинэлэр баар сирдэригэр барыахха. Манна уох саха сиригэр оннук мас суох биһи баҕарарбыт курдук диэн буолла сөп. Ону улаана өлбөҕү толкуйдаабакка бытыр массыынабытыгар олордубут даҕаны Байкал Иркутскай Иркутскай область диэки айаннаан бара турдубут сөп. Эккен. Иккиэн. Аха. Онно буллаҕына таарыччы онно күлэйдээтибит. Байкалы көрдүбүт. Уонна буллаҕына Иркутскайга көдьүү хатаабытын дии. Иркутскайга көдьүү хатаабытым. Онтон буллаҕына том уотсанан мас бүппүт этэ барытыгар даҕаны. Оччолорго оннук дьыл этэ дии. Ол иһин буллан баһаар ким боҕото баһаар ким боҕото буола турар этэ. Онтон Дальше айаннаатыбыт. Иркутскай областка булбатыбыт. Красноярскай көрөр этим. Уонна Красноярскайга бардахпыт дии. Онно баран иһэммин Канскайга тиийбитим. Канскайга тиийэн бараммын туохтаабытым. Били эрдэ, эрдэ интернеттэн ин Тиийбиппит диэ. Тиийбиппит тиийэн баран интернетинэн иҥин били ол наар көрөр этим булла. Уонна ол дьоннорбун буламмын тиийбитим. Интернетинэн наар көрөр этэ. Кыдьа арба кыдьы кыһыны быһа көрөр этэ. Ону ол тиийбитим бу биһиги бу бу кыра диэбит барбытты дьэ. Бу ослендробунай бревноен булла дьэ. То үксүлэр бу манныгынан дьарыгыраллар эбит. Хөп. Ону биһиги уже маннык дьэлээх булаппыт дьэ. Бу буллаана туох таһаарар? Туох этэй? Станок таһаарар. Станогунан төкүнүтэллэр бу. Аха. Илии тутааһына булбатах буллаҕа дии. Ону бастакы ыксааммыт оннугу лыахыйын курдук буолбуппут дии. Онтон буллаҕына туохха биир улахан баай маннык баазаҕа киирэ сылдьыбытым алкас. Ону киирэммин мас иҥин бата таһаллар этилэр, ону киирэ сылдьыбытым киирэммин кэпсэппитим. Ону улаана чааһынай били маннык туох улахан бэрэбинэнэн кимнээх тугу эмэ туталлар дуону. Охранник оҕонньор Таһымынан маннык тугу эрэ уруһуйдаабыта илиитинэн. Мин мин өйдөөбөтөх буллам. Дьокуускай эбит буоллар иһин өйдүөм эбит буолла. Аа, билбэт куораппыт Ылбытым даҕаны ол диэки приблизительно баран иһэммин. Ол этиллибит сиргэ мин даже тиийбэтэҕим даҕаны. Ол перекрестогар киирбитим, оннук маннык боруота хатан мин дьолбор манна аһаҕас этэ. Ону маннык айаннаан иһэммин көрөн ылбытым. Оны тохтуу биэрбитим уонна сразу ол туохтарын иһигэр, базаларын иһигэр Маннык курдук дьиэ тутуллан тутулла турар этэ. Маннык бэрэбинэлэринэн биһи олох харахпыт сразу бытың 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 буллукпут сээсэ. Онно бу киһи сразу эрийэ тутта киирдэ, уну кэпсэтте. Киирэммин кэпсэппитим, билсибитим, хайаабытым. Сразу мастердарын ыҥыран ылбытым. Туох хайдах болорой диэммин ону мастердара мастердарын кытта кэпсэппиппит. Улахан тойоннор уһуох этэ бэйэтэ. Онтон буллаҕына Сергей уһуох этэ. Онтон буллаҕына Дмитрий диэн туох баар этэ. Туохтара баар. Били проект оҥорооччу. Онон ол киһини кытары кэпсэппит аадырыһын ылбыппыт, бараммыт кэпсэтэ сылдьыппыт, хайаабыппыт, маннык уонна төлөпүөнүнэн бартын баһарсыахпыт, биһиги проекпытын биһи бэйэбит бартын оҥоруохпут. Олох сөбүлэстилэр диэ ол кэпсэппиккитигэр диэ. Оттон мен харазы аттаҕым никиннэргэ. Биһи короче маннык диэни баҕарабыт. Төһө хайдах туох болорой ону бардын ол тойоммутун кытары баһарсаарын диэн буолбута. Оттон мин тойонун кытары харазы кэпсэппитим. В принципе, возможно, оҥорохпутун сөп диэбиттэрэ. Онон ол кинилэр тута сылдьар базаларын иһигэр улахан бааманы баанньыктар бааллардылар. То соответственно оллаана туох дьоннор улар. Туох дьоннор. Бу Россияҕа хаччылаах баай дьоммут туталлар эбит да дьиэли. Дьиэни тутар дьоннор. Холобура буллаҕына туох диэбит курдук те. Бу маннык бу маннык курдук улахан бэрэбинэнэн аҕыйах устуука, 5-6 устууканан сылай баанньык тутан таһараллар. Оттон кэпсэппиппит уоннаттан или тутаһаман бардахпыт те. Уоннаттан кэргэминээн Яналыын кэлэн иһэммитэ уһун суолу быһа тухары кэпсэтэ-кэпсэтэ кэбиппит, баһарсыппыт уонна буллаҕына уже примерно туох сентябрь ортото этэ. Сентябрь ортото игин уже конкретно решение ылыммыт. Доктор диэмитсэ. Уонна бу тугун сразу проегын тохтааппыт, маннык-маннык болар диэн талбыппыт быһылаах этэ. Уонна чэ бу муннугуна бу муннуктары нигин чэ бу маннык буолуон сөп эбит диэммит уже чэ бартын уже кэлбит же күһүммүтүгэр сразу бу тугун уже бу маннык бу ленточнай тугун игин оҥотторон испиппит. Түргэнник оҥороллор. Биһиги бэйэбит оҥоттордохпут. Манна бэлэмнээтэхпит. Биһи бэлэмнээтэхпит. Проегын антах оҥоттордоҕо дигаанньа. Проектпыт бастакы биһиэнэ вообще феншуй проект этэ ди. Основной проект бар булла ди. Онон буллаҕына под наш дом диэн анараатах проект оҥотторбута гаанньа. Ол антах Иркутскайдарга бэйэлэригэр. Ол даже оҥотторон баран мин куттана сылдьыбытым ди. Баар албынныахтара, били киһи куттанар булла ди. Ханнара нарааттан ыллаттарарым бутта ди. Билбэт дьоҥҥо ди. Аа, вообще мээне маннык договор төһөсөбүт, уна хачыбытын ыытан кэбиһэбит, уна кэтэһэбит диэн буллаҕа дьи. Оны мен куттанар буллаам дьи. Куттанар хачыйабын, долгуйабын булла ди. Оны гаанньа чалаадна долгуйма, все будет хорошо диэбитэ. Онон буллаҕына тоже проегы тутан олоробут. Ол гынан баран биһиги кыһыҥҥы маска диэн кэпсэпиппит Аха, ол сайыҥҥы мастарын били баалаах буолар игин диэбиттэрэ. Ол иһин олох кыһыҥҥы рубкаҕа кыһыҥҥыны кэтэһиэхтээх этибит. Саҥа дьыл кэнниттэн саҥа маһы маннык рубигыннахтарына олонно диэн буолбута. Сеп, ол иһин но проектаах этибит, ол иһин күһүн бэлэмнээн кэбиспитэ. Тугун акылаатын. Бүттэ. Получается, биһиги сайын баран кэпсэтэбит, күһүн решение ылынабыт, бу киһи тугун кэргэнин була тугун оҥорор акылаатын бэлэмниир. Уонна буолла саҥа дьыл кэнниттэн хачыларын уже ыыппыппыт. Бастакы бастакы этабын уже ыыппыппыт. Этапный такаччыгаха. Поэтапны тохтааппыт, мастарын бүтүнүүтэ барытын кинилэр бэлэмнээбиттэрэ. Онтон буллаҕына киллэрэннэр анар хатырыктыыллар, хатырыктаан бараннар аны били анаратах бэйэтин тутан оҥордох, тутан таһардахтар дьэ. Ити буллаҕына бүтүнүүтэ барыта на все про все хас үс ый буолбута кинилэргэ. Уонна буллаҕына мин дойдубар тахаммын бултаан кэлбитим. Бултаан кэлэн бараммын чэ манна кырдык онно манна дьиэм таһыгар игин ону манна гынан бараммын сайын уже ыһа уже Дьиэҕин ылабат. Дьиэбин ылабаппытым. Самай ыарахана ол эбит. Хепта ол заказтыыр хачы төлүүр диэн өссө биле туох. Это начальный этап буллаҕа ди. Хаама ыарахан бу биһиэхэ саха сиригэр аҕалар эбит. Сеп, потому что булланы бу 178 куб. Хеп, төкүнүк мас буолан наһаа буйомнаах, били бурус курдук буолбатах. Бурус дьиэҕэ ча маннык дьиэҕэ примерно 79 куб барара буолуо дии. Онтон холобур бу төкүнүк мас буоллаҕына 178 куб барбыта биһиэхэ. Онно бол ону барытын маннык тиэйэн аҕалыахха наада буолла. Или тугунан эрэ аҕалтарыаххын наада. Аны буоллаҕына анарааттан перевозката лэхэ ыарахан дии. Били туох Владивосток эбитэ буолар массыына элбэх буолуо этэ. Анарааттан аҕайах эбит аҕаларга. Уонна буллаҕына, били хаһанан аҕалаллар, сүүрбэри куба аҕалаллар дии. Биир массыына сүүрбэни эрэ ылабыт дииллэр. Итого нырык элбэх рейса биир рейстэн 400-тэн таха тиһинчэ. Итого холобур хас буолан таххарый? Элбэх. Короче, элбэх өп. Наһаа нырык улахан сыыпара буолар. Ол иһин булланна биһи бэйэбит массыыналардаах буоллахпыт дии. Ону кэргэним бэйэтэ хоҕотоҕун таспыта. Хас рейсин оҥорбут? Түөрттэ баран кэлбит. Түөрт рейсэ. Түөрттэ бар бу киһи Это кини били туох буллаҕа дии сахалар более туохтар наһаа ньучалар курдук били анара российскай водителлэр курдук хүлбэр кубунан эрэ таспатаҕа кини. Кин элбэҕи укпутун. Короче, ага, два в одном. Два в одном. От курдук тиийэн аҕалта. Айыкка-уйукка. Чэ киирэн көрүөхпүт да. Онно ол баҕас дьыгы ыарахан этап этэ. Онно энуста кэлэ хатаабытын дии. Оннук өйдүүбүн аха. Чэ киирэн көрүөххэ уонна дьэ дьиэ туһунан өссө сиһилии кэпсиэххит буоллаҕа дии. Дьэ, манан киирэбит да онон киирэ. Бу дьиэбит буоллаҕына икки ааннаах. Дьиэбит икки ааннаах. Наһаа били эппиэтинэстээхтик туу баҕалаахтык ту сыһыаннас буоламмыт бастакы феншуй проект оҥотторбуппут. Сөп. Аны буоллаҕына онно персонально миэхэ уонна кэргэммэр диэн маннык ааҕан оҥорбута Мария Мария ол иһин буланна холобур мин бэйэм входум бот түттэн холобур диэн аахпыта онтон кэргэним гиэнэ буллаҕына аннараа түттэн киирэр ана чону аннараа түттэн диэн сөп онно өссө тиийэ сылдьыахпыт онно наһаа үчүгэй балаҕан баар дибит ол иһин буллаҕына аха икки ааннаах буоларынан сибээстээн буллаҕына чаманнык проекпыт балаҕаннаах буолан тахсыбыта. Онтойбут эмэ туспа историялаах, чыны кэпсиэхпит дии. Атаах буллаҕына биһиги бу Анраатык наһаа улахан мастар этэ дии. Наһаа улахан мастар Канскайга. Олох бирээмиситэ маннык бу маннык улаханнан туталлар сөп. Ону биһи нуунан туттардахпытына биһиэхэ манна полезный площадьпыт олох кыпкыра буолан хаалар. Сөп. Ол иһин буллаана биһи мастарбыт буллаана бу максимально бу холобур отуттан түөрдөҥҥө диэри. Көрбү кэлэн маннык көрүөххүн хөптү. Холобур бу Түрдүн. Бу маннык кырата бачча. Аха, бу примерно 38 этэ дии. 37-тэн Хаһый? 32-34 быһылаахча бу. Хеп туга. Уонна холобур бу төрдөн төрдөҥҥө диэри маннык оҥотторбуппут. Итуолла хайдык сиилэбит полезная площадын дьиэбит наһаа улахан буолла дии санаабыппыт. Нормальный. Үчүгэй баай буолла. Өрүһөп. Эһиэхэ олох сөптө. Биһиэхэ сөп. Биһиэхэ сөп. Уонна буллааны били мастарбыт улахан баай буоланнар көрүҥүтүй бу туга гиннаха үрдүк буолбут дии потолоктарбыт үрдүк хоҕустар. Ремоҥҥут былаанынан хаһан бүтэрий? Ремөммүт дии. Ото билигин бу муостабытын уураһадьаллар. Ол кэнниттэн туох кэлиэхтээх ата дии? Заливка. Заливкалы теплай полбутун сабаллар. Ааммытын туруораллар, түннүктэрбитин туруорал. Түннүктэрбит иин барыта бааллар, заказтаабыппыт, барыта кэлбиттэрэ. Теплай контурбута хаптыбыт даҕаны иһин хаамай улахан үлэтэн тон бу маһы шлифовкалыхха наада иһиттэн. Ол туһунан сиһили кэпсиэххит. Тобу мас мас краскатын, шлифовкатын, обработкатын дьэ хас эмит сылы быһа үөрэппитим. Бу дьиҥэ иккис диэбитти. Манна олбуорбутугар дөссө биир дьиэлээхпит батта дии. Хим бир маһы били манна защиталаатаххына биддэрэ өр турар буоллаҕа дии. Били кутталлаах били харааран хаалар, көстүүтэ не очень буолан хаалар бутта дии. Ол иһин буоллаҕына первым этапом мас шлифовкаланар. Икки төгүл. Икки төгүл шлифовкаланар. Э басы курдаҕын, курдаҕын бастакы. Төһөр? Ото бу үс сыл буолла биһиэнэ турбута. До, до какой-то влажности диэн куруохта. Икки-үс сыл химбит туруораҕын, курдаҕын маскыт. Онтон быллаана бу шлифовкаланар. Икки хос. Иккитэ шлифовкаланар до гладкости. Онтон грунтовкаланар. Онтон дьэ краскаланар. Алаха үлэлээх. Хаама үлэтин мин ханаабар ол дии Сөп, тоҕо диэтэххэ буллаана шлифовка наһанарык быыллаах наһанарык туохтаах дии. Ону биһи буллаана бу арыынан саптыбыт дии. Арыынан саппыппыт сөп, тоҕо диэтэххэ буллаана красканы хайыгын. Холобур краскан хас эмэт сылынан би күн анныгар умайан хаалар ди. Ону хаҥаттан шлифовкалыахха наада. Хаамы ыарахан үлэтин эмиэ оҥоруохха наада сөп. Ол иһин буллаҕына ону ааһаммыт буллаана туох диэн быһаарыммыппыт. Арыынан сабабыт. Арыыны шлифовкалаабаккын. Арын иһигэр киирэн хаалар буллаҕа ди. Кэнники мээнэ үрдүнэн хоторо сылдьаҕын. Очоно дьиэ бэйэтин өҥүнэн маннык хаалар дии. Оттон өҥүн любой оҥоруоххун сөп. Ол гынан иһигэр желательно бэйэтин өҥүнэн хааллара сатыахтаахпытчы. Хырдык гына хаалларыахпыт. Таһын ити хараҥанан хаптыбыт. Хараҥа туох защита үрдүк буолар. Бу дьиэҕит хас хостооҕу, хас иэннэх диэн? Уу, ай, почти 200 квадрат буолар балаҕаннын иһинэн. Хэп. Кабинеттаах, кладовкалаах, постирочнайдаах. Бу зона кухни будет. Киирэбит да манна. Бу манна олох үлэ үгэнэ буола турар. Класс моста буолар дии. Барыта дии? Барыта полностью глаз. Барыта полностью глаз мостааха. Ото бу хаамай били дьиэбит ортото буолар сөп. Боттүгэр холобур манан телевизор зоната, гостиной курдук ти, уонна буллаҕына кухоннай зона буолар сөп. Манна буллаҕына остооло гин суох буолар. Дизайн проект эмиэ оҥотторбутум дии. Проект эһэ проект ми. Манан туох туруохпут. Остров эниха көрбүтүм диэн. Островкатыгар аһыыгыт, хайыгыт барытан удобный бай быһылаахпыт да дии. Остуолбутугар тиийбэппит даҕаны. Вот. Остуолга били элбэх киһи кэллэҕинэ билдэр били бырааһынньыкка ҥин аһыыгым батта дии. Ону көрөн бараммын Олеттан ыйыппытым хайдаҕай диэбин. Аа биһэн наар аһыыбыт диэбитэ. Олина сөп наһаа шөйбүтүм манна туол иһин туох туруорабын. Остров. Остров туруорабын. Сөп. Онно били плиткалаах игин. Онно ман онтон буллаҕына основной туохпут дьону көссөр сирбитта кели. Папабыт аана манан бар. Бу балаҕан буолар сөп. Бу балаҕан буллаҕына ити кэргэним идеята. Яра билин Гаврил бэйэтэ кэпсиэ дуу бу балаҕан туһунан. Балаҕан иһигэр киирэн турабыт. Көрүҥ эрэ бу. Аха, Гаврил, хайдах хантан маннык идея кэлбитэй балаҕан туһунан? Оттон мин бэйэм саха киһитэ буоларым быһыытынан тэһин сахалыы тугу туохтуубун, тутуһабын. Обычайы үгэһигин бүтүнүүтү барытыттан туохтуубун. Наартан мин үлэм улахан сүнньэ наар туох булла дьэ. Наар айаҥҥа сылдьар киһи буоларым быһыытынан били сахалыы тугу туохпун наар бэйэбэр урук бастаан илдьэ сылдьар киһибин. Ол иһин буллаҕына саха киһитэ буоларым быһыытынан син биир холобура сахалыы дьиэ баар буолуохтаах диэн. Мин дигнете туох диэн токуйдуур этим. Бу туһунан бу бу манна бу тэлгэһэҕэ балаҕан иин туһунан тохтообоккабын те баҕар кыратык кырдьар хааспар igen усулдаҥҥа дойдубар өтөхпөр игин таххаммын баар манна кыракый балаҕан туттан бараммын сайын холобура таххан сир астыырга игин диэн инне киин диэн былааннар бааллар этилэр. Бааһанаалаах этиҥ. Онтон сахаттары бу манна барыта баар болор болордук эбит диэн эмиэ туохта киирбиттэр буолуон манна тутайаспыт. Бу хэсиэттэрбитигэр буллаҕына аттыбытыгар манан чааһынай дьиэҕэ хэсиэттэрдээхпит. Хэп. Кинилэр буллаҕына туохтаахтар. Онон көрүөххэ да хөп аһаа сразу. Ити кинилэр буллан дьиэлэригэр эмиэ сыста балаҕан турар. Хэп. Ити бэйэтэ балаҕан тутар киһи. Аха, онно биһи тахсан ыалдьыттаабыппыт. Хэп. Онно хадара онно буллаҕына ити онно уже үтүктэн оннук оҥорор туох киирбитэ Гаанньаҕа санаа киирбитэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, изначально мин санаам буллаҕына, ойны көрө иликпитинэ бу өттүтүгэр били маннык теплай терраса баҕарар этим. Сөп, аны били барыта туох дииллэр үстүөкүлэ, дьон ол иһигэр Хибеккилэргин олордоҕун. Хибеккилэрбин олордум диэммин оннугу мечтай диир этим була. Каминный зоналаах иин диэн сөп. Зал курдук туспа. Маннык ыал ыалдьыттар кэллэхтэринэ принимайдыыр зона диэн мечтайдыыр этим сөп. Ону буоллаҕына итиннэ соседтарбытыр хыдьыыппытын кэнниттэн били иккиэн туохпут хайан халлаҕа дии. Ганя били балаҕан баҕарар этэ. Кинин манна туспа тутарду хайдах ту мин ол террасабын бастыгы баҕарарбын. Хайдара манныкча онно өйбүт хамсаан. Террасалаах балаҕан буолан хаалла. Террасабыт балаҕан буолан хаалла. Үчүгэй баайбыппыт диэн буолбута сеп. Ол гынан барата мин били изначально иһин бир ханаабар террасабын ханы хырыттаҕым дии. Ол иһин чан ханнык ылларбатаҕым балаҕан тематыгар. Хеп, оттону кэргэним мин бир бэйэтэ баҕардаҕа дии. Ону тиэчэ балаҕан да буолдун тем более кини быхата. Фэншуйунан бу кини аана буолар сеп, ол иһин кини бэйэтэ быһаарар диэн буолбута. Онтон буоллаҕына бу быйыл истиэнэтин иһин туруорбуттарын кэнниттэн манна киирэн бараммын буоллаҕына олох хайдара уларыйа алдым. Ыы, хөпкө даҕаны эппит эбит, хөпкө да оҥорбут эбит. Кыдьык балаҕан буолбут айас быдан ордук эбит. Хөп, терраса иһин терраса буллаа ди. Михан анара кыра дьиэбэр эмиэ террасалаахпын ди. Батта үөһэн улахан бай балконнаахпыт. Онно даҕаны оҥорулла ол зимний сааты Оннук ти саха киһитэ балаҕаны баҕарар эбит. Эбит. Сөп. Ону манна бу киирэн киирэн туран барамын биддэрэ ону хайдара маннык эмискэ өйдөөбүтүм. Уу, хата миигин истибэтэх эбит быһырыыга. Балаҕан оҥорбута ордук эбит дии санаатым сөп. Бу манна көмүлүөк турар буолар. Манан көмүлүөкпүтүн билин папа кэпсиэмиэ. Чэрэ? Көмүлүөк эмиэ Көмүлүөк, аха, көмүлүөк оҥоруохтаах манна. Ол оҥорор киһитин эмиэ булбута. Бу зонатыгар бу зонатыгар турар буоларса, онтуйбут буллаҕына бааһынай оһох диэн буолар. Аа, да, да, бааһынай арба. Көмүлүөктээх уонна буллаҕына нуучча оһоҕо. Үрдүгэр нуучча оһохтоох. Ону буллаҕына тугум биир дойдулааҕым Гаврил Черноградскай диэн билигин оттоннаар бу оһохторунан дарыгырар киһи бар. Онно те бу билигин уочарка турабын. Кэлиэхтээх бу бу кэлэр игге кэлэрэ булар аската. Онно кэлэн бу манна билигин бу муоста бу диэн барта заливкаламмыты кэнниттэн киниэхэ бу специально диэн бу туох хаалларбытым. Бу кэнниттэн дөссө кутуохтаахпын халыҥатан оһох уйдун диэн. Онтон дьэ оһох оһох туруохтаах. Оччоҕуна бу атын дойдуга бу балаҕаны эн бэйэҥ проектаан ыыппытыҥ да? Бу буллаҕына мин бу балар бүтүннүүтэ барытын бу маннык буолар диэммин тиийэммин ыаллар кинилэр көрөр этим, туохтуур этим манна маннык буолар диэммин били Уруһуйдаан ыыппыттара. Уруһуйдаан Уруһуйдаабыккыт Уруһуйдаан ыыппытым проектировщикпар. Уонна специально бу маннык аны буллаҕына бу маннык муннуктарын эмиэ маннык оҥороот диэммин олох эппитим. Ол иһин маннык оҥорон таһаарбыттара. Биһиэни буллаҕына бу дьиэбит буллаҕына канадская рубка диэн хөп. Канадская рубка. Бу хас биирдии бэрэбинэтэ пастаах хөп. Манан. Бу бэрэбинэ иһигэр маннык пастаах дии. Пас бар хөп. Ол паска бу мантан чорбоҕор киирэр маннык. Бу бэрэбинэ манна киирэр хөп. Ол иһин ити хаамай миигин үөрдүбүттэрэ диэн буллаҕына тохтаабаккыт диэбиттэрэ дии. Что, туох дииллэрий? Ханапаака. Ханапаакыга наадата ханапаагыга наадыйбат диэбиттэрэ хөп. Бу бэйэтэ бэйэтигэр хам киирэн хаалар буоллаҕа дии. Аха, уонна була бу муннуктара канадские углы диэн. Канадский замок диэн. Бу бэйэтэ бэйэтигэр маннык туохтан хаалар. Маннык, короче, эриллэн. Хайдары Аха, бу бэйэтэ бэйэтэ хайдах атайда? Төһөнөн маннык били мас олорон иһэр, оччонон кини күлүүс курдук олох хамылан иһэр, хамылан иһэр, хамылан иһэр. Аха, ол хамылан кини мантыгатын тардан тардан кэбиһэр буллаҕа дии бэйэ бэйэтигэр. Ол иһин буллаҕа бу манан по идее бу маннык бу көрүй бу олох быыстара хуохтар дии. Ханапаакы иҥин хуох манна сразу ууруллар. Сразу уурбуттара. Сөп. Дьэ манна тас өттүгэр таҕыстахпытына били баҕарар террасаҥ бар да. Беседка диэн буолар дуу. Бу манны буоллаҕына туох маны буоллаҕына историята буоллаҕына маннык дьигинэн бу таһыгар таҕыстаххына син биир манан балаҕан входной зоналаах буолар буоллаҕа дии. Ону входной ону булана кэргэним буллана оо ланараатах беседка баҕарар этэ. Били дьон кэллэҕинэ били осан беседканы киһи баҕата бараха баҕарар буллаа дии. Ону иннэ беседка тутуом диэн расчетту сылдьыбыта. Ону баары биир үтүө күн булана миэхэ кимиэхэ көрбүтүм. Дмитрий Шадрин балаҕаннаах дьэ. Батта дьи. Ону кинилэр балаҕаннарын таһынан арай улахан баҕай маннык зоналаахтар дьэ. Сынньанар зоналаахтар. Арай ону көрөн бараммын ханаатым уай атын наһаа үчүгэй идея буолбатта манан наһаа элбэх миэстэ хаалар эбит дии ханаатым сөп. Уон ол иһин буоллаҕына эттэҕим дьыгаанньаҕа көрүү арай буланы манан туох туттахпытына хайдаҕый бу кэлин эрэ манна правда манан билигин барыта стройматериал дии но бу манан бу примерно хас квадратый? 12 квадрат быһылаах сөп. Бу 12 квадрат бу беседкабыт манна кэлэн турунан кэбистэ. Сөп, потому что бу, по идее, тон терраса иһин бир балаҕаҥҥа баар буолар буолла ди. Ол иһин уонна манан уу тахсыахтаах дьиэбититтэн. Прямой манан Оччоҕуна ас астыыгыт игин манна. Аха, ол онон ас астыыр сирдээх буолар. Манан буллаҕына иһит сууйар сирдээх буолар, аһыыр сирдээх буолабыт. Аха, онно буллаҕына тубаһаамай көрүҥҥүтүй бу. Задумкабыт. Больше туохтаамыт, били стилизованнайдааммыт. Маны эмиэ кимнээх көмөлөспүттэрэ? Бу маны туппут уолаттарбыт бэйэлэрэ хартыыҥка ыыппыттара. Хайдара маннык манныкка майгынныыр курдук били хантан эрэ булбуттар этэ дии. Маннык крыльеһи оҥордоххо үчүгэй баай буолуо эбит кини крыльеһин ыыттахтара дии. Ону ону эмиэ сразу ухвати гынаммыт биһиги били ээ биһи маны бэйэбит тыаттан аҕалыахпытын сөп эбит буолбат дуо? Хайааммыт ону не час киэһэ баран элэрдэн аҕалбыта Ганя. Туохтары мастары кэрдэн. Уонна бу маннык уланнар үчүгэй баайдык ылан туруоран бистилэрси. Үчүгэй баайбытта. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Яна Гаврил улахан махтал өссө да кэпсэтэ туруохпут эбиттибит. Наһаа элбэҕи эппэтигит быһылаах. Бириэмэбит олох ыгым буолла. Элиһин Хассын пятницаҕа биһиги Поповтар дьиэ кэргэннигэригэр иккиһин ыалдьыттыы кэлиэхпит уонна атын дьиэни көрүөхпүт, сибэккиилэри үөрэтиэхпит. Чэ улахан махтал. Аныгыскы көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри.